Күнақшы болсын, сіз жаңа қылан кез өлі беруіне қарайсыз түзілі эфирде әнімен жаңа разылан Мариям Бардырама. Беруіне оператив штабыны білдіруінен башылайбыз. Россия ФСБ-ны қабартымал қарда управлениясының башчысы генерал-майор Сергей Кмениныны бұйрығы бұла, бүгін әрттелікте сағат 9-дан башылап, Тырнау шахарда КТО режим кейірілгенді. Озған айда субъектілерні басшыларының ішілерін сүзіп, кезулі рейтинг басмалағандыла. Анжараштыруға бұ жол 10 эксперт қатышқандыла. Қабартымалқарыны басшысы сағатта 47-ші жерденін ноябрдегі 67-ші дейді. Дағыдар Сен Кануков информация жаны бұлачық губернаторлан тезмесінде алчылан сандады. Қабартымалқарыны басшысыны рейтингті көтірілгенде жәш адамлан жарсытқан сорулаға Асламез Бұрғаны да мағана тұтады. Сөз үшін жоқ замандан әчікте скейт парк ішленер кетті. Спортның бұт түрлі сөбілік күрешкен жәш адамлаты легенділі аны үсінден республиканың басшысын. Арсен Кануков Нанчикны администрациясына жоқ заманда ол паркны ішлерге жеріні белгілерге қалы бірақ чекерек болуғын тергерге де бұйырғанды. Суқла кеткелей құрылышыны башылап, жайға дер хайырланырға берче халқа жеттірге болуқ сунама дегенде ол. Скейбординглі күрешірге сүгелен саны жылдан жылға үсе барғанын еске алсаға, парк бек керекті қабартымал қарда. Правительстваны үйінде республиканың басшысындағы жамуат советінің кезулі жиылу өткенді. Анда қабартымал қарны 2030 жылға дер социальный экономик айнатуыны стратегиясын сүзгенділі. Кенешіні ачар Сын Кануков бұ соруның мағанасыны үсінден қайтары байтқанды. Стратегияда республикан мұндан әр келір жылада тамамларға керегішілері бізін белгілейбіз. Ән үшін жуаплықына аңылай тыңыл қарарға керек болуқты қары бөліміне де деп қошқанды. Проекті белгіленгені біле жиылғалан қабартымал қарны ілму арасының басшысы Петр Иванов шағыра еткенді. Арсен Кануков кесіні ойымын айтып, жиылғалаға да тыңылап, ентеді қарап, тергеп, республикада жеш ағылан тамлағы күрлеріне қайырлы файдалы да болыр жетерге керекті қарнынды дегенді. Правительстван басшысының бірінші орын басары Уяналаны кәзім, Бақсан шахар округта 19 көпсәбілі үйірге жер үлішілеге сертификатла бергенді. Жуқ заманда қырал программан чеклерінде ентеді бір қауым үйірге бұқалда болушылық етірлікті. Бақсанда жаңы жыл 19 көпсәбілі үйірге қуаншылы қапардан башылаңанды қабартымалқарны правительствасының басшысының бірінші орын басары Уяналаны кәзім, шахарда жер үлішіле берілгелеге шағатлық қағытлан қуаншылы қалыда берген еді. Жаны Чымазоков аладан береді. Кесімі насыбыма жаланда қағытымы қолыма алғанда инан алғанма дейді. Чымазоковлаға бірсі 18 үйірге дақшы ұмытлары толырға жеті ай керек болғанды. Бақсана администрация басшысының орын басары Хасен Аргашоков сағатта ентеді бір қауым үйірге жер үлішіле қазырлай тұрғаларын білдіргенді. Хар үйірге закуңға тиішілікте 6-дан 10-ға дер сотқа жер берге оны етілгенді. Ішкі істер министрлігінде өткен кеңеште ГИБДД управлениенің келішілері озған жылда тамамланған ішлені бүгінгі болымның үсінден де айтқандыла. Жолыда авариялан сылтаулар кев болып тұрғалай мешінен жүрткелер қызыл барғалары да жылдан жылға түрлемейділі. УГИБДД-ны таматасыны орын басары Аслан Арамисов білдіргенген көре озған жыл республикада 72 авария болғанды, 14 ақылбалық болмаған сәбі өлгенділі, 72 адам жаралы болғандылы, 84 ата-ананы административ жауаплыққа тартқандылы. Республикада озған жылға автотранспортны саны 200 мінден Аслан болғанды. Аслан Арамисов білдіргенге көрі нәчікті жолада жүрінің қорқысызылығын жалтшытыр үшін жаңы светофорла орнатылғандыла бір қауым башқа іште тамамланғанды. Қабартымал қарны табиғаты, суы, ағачы, ташы, тауы байды тамашалықты. Бізге келген туристілені башқа адамланды сейірсіндірген затыла дағы да көптілі. Алай табиғат тазалығына башқа чайтқанда о экология жанымла тамал тазалығына жеткен о жоқты дейді ала. Осында бізде өскен хансы, жашаған хайуаны жануары құртту кеселкесі біледі бек сейірділі. Ол ұзда ішлеген әлімледі аңы әс бұрадылы.
Чапалан Ахмат кабартамалкарны тау терелерінің экологиясын тінткен әлмі үзлемі институтында ішлейді. Не де еші десегізе көргіз бексейір тамашалықта затла байламы да аны харкүмі әлмі үші. Желаланы жашауларына, аштуларынан башлап, алан тарқыларына да қарайды Ахмат. Кабартамалкарда Уғай Кавказда болған желаланы үслерінен, харбірінен бек тыңыл хапарайталықты. Қайда жашайды, не ашайды, қалайлық блажи айлады, улумыды, оғысы уы жоқмыды. Адамға қайсы қорқылуды, улы жылан қапты есе, аннан қалай құтылырға болықты сору бек көпті. Барында жуап еталықты Чапай ұлы. Улы жылан, аллай көп жоқты, мұнда, вапсе республикада, в основном, не едавиті жылан опалымда. Бұла аз болалы, да, аз болалы, да, көп болмайлы. Тау жерде, түзде, ағачыта, суда, қайсы жерде жешесала да жылалла, бізде бек қорқылылары жоқтыла. Улары болғалла да асламсында жануарлан қабарға болықтыла. Адам хат азат етіп қорқытмаса тептірмесе, дейді Ахмат. Алғарақлады кеслер үйлерінде тұтқала да болғандыла жылалланы алай-ала усызла еділе. Гадюка атылануы тұтарға жарамайды үйде законға көре оқына. Олан иесіне түгеректе ге адамлаға да қорқылуды болса да көрігіз, қалай арюдула бұ табиғат дүнияға тудырған тамашалық жылалла. Күн халына қараушыларының білдіруілеріне көре жуық заманда қар еріп, қабартамалы қарға жылу келлікті. Біз алғарықты қыралына ара шақарында күні қалына көре мұндады түрлен өлі болғаларын беліп тұрғанбыз. Бірнінші жылдан беру аңылағанбыз. Хауаны Москвада болымы бізнімлі алғынша байламлы түйілді деп білдіргенді қабартымалқарына гидрометия арасында ішілеген Екатерина Морозова. Бүгілікті күні қалын білген тенткенді жәңіл болғанды. Аңы жаңа барудава не себеплеге теді дейділі. Спутниклерден келген білдіруліге көре жуық заманда республикан жерінде қар еріп, үсібіздегі ай бек суық болық түйілді. Болса да январдың ақырында, бұл февральдің ал күлерінде 15 градусқа дейін суық болығында білдіреділі мұнда. Бізіні беру біз бошалады, ақшы күлі болығыз. Жаңылықлан кез үлі беру біле, тамбылы 11 сағат 40 минутта сақлаймын. Пұсатты о күні қал. Бүгін қабартамалқарда күн бұлытлы бола ашыла тұрлықты майын прохладынар елода күндіз 5 градус суықлық белгіленеді. Бақсан чекем нартқала шахарлады 2-4. Теркемлескен райолада 3-5. Зорск районда да алай. Тырнаузда күндіз 5-7 градус суықлық. Мегетау тересінде 9. Қашқатауда күндіз 4-6 градус. Қабартамалқарына ара шахарын әлчікті күндіз 2-4 градус суықлық белдіреділі күні қалына қарушыла.